Уӕ изӕр хорз! Абон изӕры рады уемӕ уыдзынӕн ӕз, Къутӕрты Айдӕ. Зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн ацы эфирмӕ, уымӕн ӕмӕ уын не сфӕлдыстадон къордимӕ бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтам. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ нӕ программӕйы дыккаг хай студийы уазӕг уыдзӕн курдиатджын адӕймаг. Райдайдзыстӕм та ахсджиаг темӕйӕ. Фӕнды мӕ бафӕрсын, Дзӕуджыхъӕуы уынгты электрон самокаттӕ цас рӕстӕг уынут? Сымах мын дзуапп ратдзыстут рагӕй, зӕгъгӕ. Мӕ раст уыдзыстут. Уыцы рӕстӕгмӕ та ӕхсӕнадон транспортӕй чи пайда кӕны ӕмӕ фистӕг цӕуджытӕм электрон самокаттыл чи цӕуы, уыдонмӕ бирӕ фиппаинӕгтӕ фӕзынынц. Ӕрдзурдзыстӕм сыл мах дӕр нӕ уазӕгимӕ. Цалдӕр минуты фӕстӕ нын нӕ уазӕг бӕлвырддӕр хабӕрттӕ йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Электрон самокаттӕ хъӕуы айсын. Ахӕм хъуыдыйыл нӕ горӕты цӕрджытӕй бирӕтӕ хӕст сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй самокаттӕ адӕмӕн зиан фылдӕр хӕссынц, сӕ пайда та къаддӕр у. Мах ацы фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркастыстӕм не сфӕлдыстадон къордимӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ ӕрзылдысты Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл, аныхас кодтой адӕмимӕ ӕмӕ сӕм цы фиппаинӕгтӕ ис, уыдон сбӕлвырд кодтой. Нӕ ныхасы райдианмӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уымӕ дӕр. Цалдӕр боны размӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуы ӕрцыдис фӕндаггон цау. Хӕдтулгӕ скъуырдта самокатыл чи цыд, ахӕм дыууӕ чызджы. Шофыры ныхӕстӕм гӕсгӕ нырыккон транспортон фӕрӕз ӕваст фӕзынд машинӕйы размӕ. Хъыгдард баййафджыты рынчындонмӕ аластой, шофыримӕ та ныхас кодтой фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекцийы кусджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы уынгты фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц электрон самокаттӕ. Фыццаг рӕстӕг сӕм адӕм кӕд хи аирхӕфсыны цӕстӕй кастысты, уӕд ныр систы транспортон фӕрӕзтӕ. Хӕдтулгӕты ӕмрӕнхъ дӕр ӕрлӕууиккой, фӕлӕ сын нӕ хицӕн фӕндаг ис, нӕ фӕндаггон змӕлды фӕтк. Тыбылты Давид самокаттӕй пайда кӕнын уарзы, фӕлӕ сӕ Дзӕуджыхъӕуы пайда кӕны ӕрмӕстдӕр куыд хиирхӕфсӕн дзаума. Уӕрӕсейы дынджыр горӕтты куы вӕййы, уӕд та сӕ райсы фӕндаг фӕцыбырдӕр кӕныны тыххӕй. Довольно часто я ими пользуюсь. Кӕд мӕ къахӕй сахатырдӕг цӕуын фӕхъӕуы, уӕд самокатыл 10 минутмӕ бахӕццӕ вӕййын. Алы ран дӕр вӕййынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Уӕрӕсейы горӕтты уыдон тынг хъӕугӕ сты. Фӕлӕ сыл лӕппуйы ныхӕстӕм гӕсгӕ хи ацахуыр кӕнын хъӕуы. Хъыгагӕн, самокаттӕн сӕрмагонд фӕндӕгтӕ нӕма ис, велосипеды фӕндӕгтӕ та алкӕм не сты. Ӕмӕ адӕм кӕм цӕуынц, уым сӕ цӕуын бахъӕуы. Уый та тӕссаг у фыдбылыз ӕрцӕуынӕй. Я был на всероссийской студенческой... Фыццаг хатт Челябинскмӕ куы ацыдтӕн, уӕд иу рӕдыд скодтон. Ӕнӕзонгӕ горӕты самокатыл рацыдтӕн, нӕ зыдтон, светофоры бын шлагбаумтӕ кӕй сисынц, уый, ӕмӕ сыл мӕхи скъуырдтон. Хорз ӕмӕ уӕззау цӕф нӕ фӕдӕн. Самокат зиан куыд хӕссы, афтӕ пайда дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, самокат машинӕйӕ бирӕ асламдӕр у. Артагыл ӕхца хардз кӕнын нӕ хъӕуы. Нӕ йын хъӕуы хъалон фидын, стӕй ивӕн хӕйттӕ ӕлхӕнын. Самокатыл цӕуын у куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕрты бон дӕр. Уӕлдай зылд кӕнын сӕм нӕ хъӕуы, стӕй ӕрдз нӕ чъизи кӕнынц, фӕлӕ йыл цӕуӕн ис ӕрмӕстдӕр иунӕгӕй. Уыцы домӕнмӕ цӕстдард фӕкарздӕр кодтой. Чи йӕ не ххӕст кӕна, уый та ивар кӕндзысты. Къӕвдайӕ, ихӕй ӕмӕ хурӕй адӕймаджы нӕ бахъахъхъӕндзӕн. Бирӕ дӕр дзы нӕ ацӕудзынӕ. Самокатӕн йӕ электрон тых схардз вӕййы 25 километры фӕстӕ. Мах горӕты цӕрджыты бафарстам, цавӕр цӕстӕй кӕсынц уыцы хъуыддагмӕ, ӕмӕ фехъуыстам ахӕм дзуӕппытӕ. Джахысты фӕлӕ одам сылкы сполынч, уӕд-иу тагъд ӕнчайынч, мӕ-иу авариаты баханч. Джах, ну, ӕнчонысты, удобный сты. Райстай арендайыл, аскъӕрдтай кӕмдӕр мӕ-иу дзӕбӕх. Ӕвзӕрӕй дзы ницы ис, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр ӕгъдау зонын хъӕуы. Мӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Тынг хъыгдарынц сывӕллӕтты, нӕ кӕсынц размӕ, размӕ хӕцынц и все. Ну, определенно сын сӕхицӕн ссарын хъӕуы нӕ бынат, мӕ уым кататься кӕнӕт сколько хотят. Мӕхӕдӕг ыл не сбаддзынӕн, сывӕллӕтты дӕр нӕ бауадздзынӕн. Уынгыл ӕгӕр тагъд цӕуынц мӕ сывӕллӕттӕн хъыгдарынц. Мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, 2002 дыккӕгӕм азы самокатты аххосӕй Уӕрӕсейы ӕрцыдис 941 фӕндаггон фыдбылызы. Амардис дзы 19 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, республикӕйы уӕззау фӕстиуджытимӕ фӕндаггон фыдбылызтӕ не рцыди. приходом электро... Электрон самокаттӕ адӕм пайда кӕнын куы райдыдтой, уӕдӕй нырмӕ иу ӕмӕ дыууӕ ӕвирхъау цауы не рцыди. Чи сӕ фескъӕры, уыдон уарзынц, экстрим кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ самокаттӕ куы скусын кӕнынц, уӕд фӕндагмӕ лӕмбынӕг нал фӕкӕсынц. Хи бахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй дӕр пайда нӕ кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ арӕх цӕфтӕ райсынц. Статистикӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ма ӕрӕджы дӕр ахӕм цаутӕ официалон ӕгъдауӕй нымад нӕ цыдысты. Фӕлӕ сӕ ӕз мӕхи хъӕппӕрисӕй нымайын райдыдтон. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй электрон самокаттӕй чи скъӕрдта, уыдонӕй ӕрмӕст июлы рынчындонмӕ бахаудтой 12 адӕймаджы, августы ӕхсӕзӕй, сентябры та иу адӕймаг. Цӕфтӕ арӕхдӕр цӕуынц сӕрыл, цӕсгомыл, цӕнгтыл ӕмӕ къухтыл. Цӕмӕй ахӕм цаутӕ къаддӕр уой, уый тыххӕй хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Арӕхдӕр ӕгъдаухӕлдтытӕ ӕрцӕуынц фӕндагыл. Шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ самокаттӕ сӕ размӕ ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзынынц, стӕй сӕ нӕ фенынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, фыдбылызты 77% ӕрцыдысты бонӕй, 33% та ӕхсӕвы. Ног транспортон хуызӕн фӕндӕгтыл ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ конд нӕй. Уыцы хъуыддагыл хицауад куы нӕ бакуса, уӕд фыдбылызты нымӕц фылдӕр кӕндзӕн. Саулаты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры радӕн». Уӕдӕ цалынмӕ электрон самокаты тыххӕй быцӕу цӕуы, уӕдмӕ Уӕрӕсейы хицауады уӕнгтӕ та бацӕттӕ кодтой ног закъон. Йӕ сӕйраг домӕнтӕ иу у, цӕмӕй иу адӕймагӕй фылдӕр ма уа уыцы самокатыл. Фӕтк чи не ххӕст кӕна, уыдоны та кӕнынц ивар. Закъон сфидар кодтой, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай мах фӕнды зӕгъын уӕддӕр нӕхи республикӕйы тыххӕй. Стӕй хъуыддӕгтӕ бӕлвырддӕр базонын. Абон мах нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам проектон офисы хицауы хӕдивӕджы. Куыд базыдтам, афтӕмӕй самокаттӕ республикӕйы чи парахат кӕны, уыдон ын ӕнӕзонгӕ не сты. Уыд цавӕр фарстатӕ нӕм сӕвзӕрд, уый тыххӕй та нын тӕккӕ йӕхӕдӕг дзуапп ратдзӕн. Де зӕр хорз. Изӕр хорз. Уӕдӕ Сослан хорз уаид, ды махӕн абон мӕнӕ куыдӕй федтам, афтӕмӕй бакастӕ ӕрмӕгмӕ дӕр ӕмӕ дын цымыдисаг куыннӕ уыдаид ӕмӕ Дӕ хорзӕхӕй де нкъарӕнтӕ? О, куыд федтам, гыццыл раздӕр нӕ горӕты уынгтыл фӕзындысты самокаттӕ, электрон самокаттӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, горӕты цӕрджытӕ адих сты дыууӕ къордыл. Иуӕй-иутӕ дзы нымайынц, уыцы самокаттӕ нымайынц пайда, иннӕтӕ та фыдбылызхӕсджытыл. Фыдбылызхӕсджытыл сӕ чи нымайы, уыдон дӕр бамбарӕн и, уый тыххӕй ма мӕн куыд федтам, алы хъуыддагӕн дӕр ис йӕхи ӕгъдау. Самокатӕй пайда кӕнын дӕр ис ӕгъдау. Горӕты мидӕг, нӕ горӕт нӕ горӕты уынгты уавӕртӕ ахӕм парахат не сты, цӕмӕй дзы адӕм дӕр цӕуой, машинӕтӕ дзы цӕуой, уыцы иу фӕндагыл ма къахӕй цӕуджытӕ дӕр дзы цӕуой. Мама администрацийы сӕйраг хӕс у адӕмы ӕдасдзинад уыцы хъуыддаджы мидӕг самокатты темӕты. Ма администрацийы сӕргълӕууӕг загъдмӕ гӕсгӕ мах бацӕттӕ кодтам уынаффӕ, кӕцы амоны домӕнтӕ ӕмӕ самокаттӕй куыд пайдагӕнгӕ уыцы ӕгъдау. Уымӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтам сӕ лӕууӕн бынӕттӕ, кӕм ӕмбӕлы цӕуын, кӕм не мбӕлы цӕуын. Йӕ зӕгъӕм, Къостайы номыл сӕйраг парк, уым не мбӕлы самокатыл, самокаттӕй пайда кӕнын. Проспектыл Сӕрибар проспекты, Сӕрибары номыл проспектыл та се скорость хъуамӕ дӕсӕй уӕлӕмӕ ма уа. Йе уыцы домӕнтӕ мах домӕнтӕм гӕсгӕ, домӕнтӕм гӕсгӕ мах баныхас кодтам, уыцы самокаттӕ чи парахат кӕны, уыцы куыстуӕттимӕ. Уӕдӕ ӕрцӕг дӕр раст загътай дӕхӕдӕг дӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр, чи зоны, мӕ разы уыдзысты махимӕ, афтӕ куы сдзырдтай, ома чидӕртӕ разы сты, чидӕртӕ та нӕма бынтон афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ иууылдӕр карзӕй зӕгъынц, нӕ сӕ хъӕуы зӕгъгӕ, афтӕ дӕр нӕу. Иуырдыгӕй хорз у, ӕцӕгдӕр, фӕлӕ дзы уӕддӕр адӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ быцӕу кӕнынц, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, мӕнӕ гъер зӕгъӕм, хуымӕтӕг фӕндаг цӕуы куы фӕцӕйцӕуы, уӕд йӕ рӕзты мӕ ус-иу сыффытӕ кӕны, ӕмӕ кӕм къуыргӕ, кӕм сывӕллон, кӕм цы. Ӕмӕ уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ницы бакӕнын рус адӕмӕн, нӕ? Ӕрмӕстдӕр ивар. Рдӕбон дӕр мӕ куы загътам. Стӕй, стӕй мӕнӕ цы куыстуӕттӕ ис горӕты мидӕг самокаттӕ чи парахат кӕны, уыдон сӕ программӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ цы скорость уынгты мидӕг цы скорость скодта мах. Уыцы скорость хъуамӕ программӕйы кӕной. Сӕ самокат уыцы зонӕмӕ куы бахӕццӕ уой, уыцы бынатмӕ, уыцы уынгмӕ, уӕд сӕ скорость хъуамӕ ӕрыппарой сӕхӕдӕг. Уый у нӕ домӕнтӕй фыццаг. Ӕмӕ уӕдӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, ма иу хатт нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр цӕмӕй ӕмбарой, фӕндаджы, ома цалдӕр закъоны рауагътой ӕмӕ уыйадыл сӕм ахӕм уагӕвӕрд фыст уыди, зӕгъгӕ, сахатмӕ 205 километрӕй фылдӕр дзы нӕй цӕуын, нӕ? Уыцы самокатӕй фӕндаджы рахиз фарс ныр ахӕм закъон дӕр ма дзы ӕрмӕстдӕр фӕндаджы рахиз фарс хъуамӕ уой, нӕ? Цӕуой самокаттӕ, стӕй ӕхсӕвыгон хъуамӕ самокатыл чи бада, чи бады, чи йыл цӕуы, ууыл хъуамӕ цавӕрдӕр рухсгӕнӕн, нӕ, мигӕнӕн уа, цӕмӕй зына, чидӕр ыл бады, уый. Стӕй уыйадыл дӕр бирӕ адӕм цы бынаты ис, уыдоны раз та йӕ хъӕуы йӕ цыд фӕкъаддӕр кӕнын. Фӕкъаддӕр кӕнын, раст. Хорз уаид ацы уагӕвӕрдтӕ адӕм куы бамбариккой, куы базониккой, уый ӕцӕгдӕр сӕйрагдӕр у. Мӕ ма мӕ фӕнды бафӕрсын уый дӕр, ӕмӕ ныртӕккӕ нӕм цал самокаты ис, стӕй сӕ хицӕуттӕ чи сты? Нӕ горӕты мидӕг ӕдӕппӕт ӕдӕппӕтӕй 1000 бӕрц сты самокаттӕ, дыууӕ куыстуат дзы ис, иу дзы хуыйны Юрент, иннӕ та ВУШ. Сӕ дыууӕйыл ӕдӕппӕтӕй уайы 1000 бӕрц самокаттӕ. Ӕмӕ Ирдоммӕ гӕсгӕ уыцы самокаттӕн сӕ пайда цӕй мидӕг ис? Ды куыд мӕнӕ дӕхӕдӕг хуымӕтӕг горӕты цӕрӕг? Иры, зӕгъгӕ, транспортыл куы нымайӕм, ӕрмӕст ирхӕфсыны тыххӕй нӕ, фӕлӕ транспортыл, транспортӕн дзы куы пайда кӕнӕм, уӕд хорз у. Фӕлӕ нырма мах ӕргомӕй зӕгъдзынӕн, нӕ горӕты цӕрджытӕн уыцы ӕгъдау нӕй. Мӕ дзы ирхӕфсынц, мӕ ӕдасдзинадӕн ахъуыды кӕнынц. Мӕ уый у тынг ӕвзӕр уавӕр. Фӕлӕ кусӕм ыл фӕндӕгты ӕдасдзинады инспекциимӕ цалдӕр рейды скодтам. Сывӕллӕтты в основном сывӕллӕттӕ пайда кӕнынц. Но сӕ фӕндӕгты ӕдасдзинады инспекцийы кусджытӕ урӕдтой ӕмӕ сын амыдтой, куыд раст пайдагӕнгӕ у самокаттӕй, кӕм ӕмбӕлы цӕуын, цы скоростӕй цӕуын хъӕуы. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр ма дӕм уыцы фарста дӕттынмӕ хъавыдтӕн ӕмӕ сывӕллӕтты кой скодтам. Сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр хай вӕййынц 18 азы кӕуыл нӕ цӕуы ахӕмтӕ. Уыцы самокатӕй куыд пайда кӕнгӕ у? Мӕнӕ хуымӕтӕг телефон райстай ӕмӕ QR-кодмӕ гӕсгӕ, нӕ? Приложение. О, приложениемӕ гӕсгӕ QR-код мӕ дзы цӕуыс. Дарддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цы лӕвар дзы нӕ цӕуыс, Хуыцау дзы сисынц картӕйӕ. Нӕ? Афтӕ нӕу? Ома дзы уыйас афтӕ нӕ пайда кодтон, фӕлӕ о. Ӕмӕ дарддӕр уыцы картӕ чи, уыдон та вӕййынц ныййарджыты картӕтӕ, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй. Ӕмӕ ныр уымӕн та куыд кӕнгӕ у? Ир уымӕн бакӕнӕн ницы, ӕрмӕстдӕр ныййарджытӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг хъуыды кӕной. Фыццаджыдӕр хъуамӕ ныййарӕг йӕхӕдӕг хъуыды кӕна йӕ сабийы ӕдасдзинадыл. Мӕ йын йӕ карточкӕйы уавӕртӕ куы дӕтта, уӕд хъуамӕ ахъуыды кӕна, цӕмӕй, цӕмӕй хъуамӕ нӕ бафӕрса, цӕмӕ дӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ер самокаттӕ чи дӕтты, уыцы куыстуӕттӕн куыстуӕттӕ дӕттынц адӕмӕн 18 азӕй уӕлӕмӕ сӕ офертӕ афтӕ у. Уымӕй къаддӕр нӕ дӕттынц. Мӕйӕр исты фыдбылыз куы рцӕуы, уӕд аххосджын чи у, бӕрӕг нӕ вӕййы. Уый дӕр ма йӕ уед у. Стӕй, куыд зонын, афтӕмӕй, куыд мын ӕй фехъусын кодтой, афтӕмӕй фыццаг хатт дзы куы сбадай, уӕд дзы хъуамӕ, куы дзы хъавай ацӕуын, уӕд дзы хъуамӕ цавӕрдӕр уагӕвӕрд бафыссай, нӕ? О, уый дӕр ма дзы ис. Мӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бар дӕр хауы ӕрмӕстдӕр ныййарджытӕм, уыдоны хӕссынц уӕддӕр уыцы хъуыддаг. Уӕдӕ ма мӕ фӕнды уый дӕр бафӕрсын, ӕмӕ гъер уыцы самокаттӕ ис ахӕм бынӕттӕ, зӕгъӕм, кӕдӕм сын нӕй бацӕуӕн, уый? Ис. Уый загъта ӕрдӕбон парк, стӕй ма ноджыдӕр? Парк ир сабырдзинады тыххӕй проспектыл дӕр хъуыды кӕнынц, адӕмы фӕрсынц. Иуӕй-иутӕ, куы зӕгъын, дыууӕ къордыл фесты адӕм цӕрджытӕ, горӕты цӕрджытӕ. Ма иуӕй-иутӕ зӕгъынц, ӕмбӕлы цӕуын, иннӕтӕ та не мбӕлынц. Ма ӕртӕккӕ хъуамӕ уже сбӕрӕг уа, цӕудзысты ӕви нӕ. Стӕй ма сывӕллӕтты парк Тропик Ленд чи хуыйны, уым дӕр не мбӕлы цӕуын. Нырма ӕрӕджы рацыди уыцы уынаффӕ. Майырыл кусдзыстӕм, кӕм ӕмбӕлы знӕгтӕ дӕр ӕвӕрдзыстӕм, кӕм ӕмбӕлы цӕуын, цы скоростьтӕ ӕмбӕлы, дарддӕр. Уӕдӕ ма зонӕм уыцы хъуыддаг дӕр ӕмӕ нӕм тагъд хъуамӕ фӕзына сӕрмагондӕй парк самокаттӕн, зӕгъгӕ. Ахӕм сты велосипедыл дӕр чи цӕуы, уыдонӕн. Ацы электрон самокаттӕ уырдӕм хауынц? Уый ӕндӕр хабар у. Уый ӕндӕр хабар у. Уый именно мӕнӕ раздӕр куыд загъта, экстрим кӕй хонынц, цӕмӕй уыцы иу ран уой, дзы уавӕртӕ уой. Уыдон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй иннӕ рӕтты се гъдау зоной. Ӕмӕ уӕд ацы самокаттӕн ахӕм ну, дӕхимӕ гӕсгӕ исын Хъыгагӕн нӕй. Ӕндӕр рӕтты та куыд у Уӕрӕсейы? Эр Уӕрӕсейы иннӕ горӕттимӕ, администрациимӕ дӕр ныхас кодтам, уыдон дӕр уыцы уавӕры сты, мах цы уавӕры сты. Иуӕй-иутӕ зӕгъынц пайда у, иннӕтӕ та зӕгъынц фыдбылызхӕсджытӕ. Ма стыр горӕты мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, у пайда. Стӕй Уӕрӕсейы мидӕг ӕндӕрхуызон ӕгъдау, кӕд афтӕ ӕмбӕлы зӕгъын, цӕй тыххӕй у самокат, уый ӕмбарынц ӕмӕ дзы пайда кӕнынц. Стыр горӕты мидӕг, ӕвӕццӕгӕн дзы нӕй ахӕмтӕ ӕмӕ дзы сӕхи чи ирхӕфсынц. Транспорты нымайынц, транспорт пайда кӕнынц. Махмӕ та, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр нӕ чысыл горӕты мӕнӕн уӕддӕр ахӕм зын нӕу, фӕлӕ мӕм гӕсгӕ пайда чи зоны ӕмӕ хӕссы уӕддӕр. Уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм рӕстӕгмӕ пайда хӕсдзӕни, фӕлӕ нырма ахӕм ӕгъдау нӕу нӕй ӕмӕ ууыл кусын хъӕуы фыццаджыдӕр ӕдасдзинадыл. Ӕмӕ ма уӕд ацы самокатты хъуыддӕгтӕм та чи дары йӕ хъус? Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр мӕ загътай, фӕндаггон инспекци, зӕгъгӕ, нӕ? Уыдон амӕй фӕстӕмӕ дӕр уыдон нӕ кӕсысты уыцы хъуыддӕгтӕм? Хъуыддаг уый мидӕг у, ӕмӕ уыцы самокаттӕ кӕмӕ хауынц, уый бӕлвырд бӕрӕг нӕу. Федералон закъонмӕ дӕр гӕсгӕ бӕрӕг нӕу. Майер иннӕ горӕты администрацитӕм куы дзырдтам, уӕд уыдон дӕр куы зӕгъын, уыцы уавӕры сты ӕмӕ не мбарынц, кӕмӕ хауынц. Ам дӕр цалдӕр къорд скодтам ацы фарстамӕ гӕсгӕ, кӕцымӕ бацыдысты МВД кусджытӕ дӕр, администраци, ис нӕм ахӕм дӕр ЦОДД хуынынц, Центр организации дорожного движения чи хуыны, ахӕм дӕр. Бӕрӕг нӕма нӕу. Ӕрмӕст нӕ нӕхи горӕты афтӕ нӕу, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр афтӕ нырма бӕрӕг нӕу. Уӕрӕсейы депутаттӕ хъуыды кӕнынц, кӕдӕм сӕ бахӕссӕм, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдоны телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр куыннӕ зӕгъӕм, афтӕ ӕнцонӕй нӕй дзурӕн, ма тыхсут, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ цы сын гӕнӕн ис, цы сын цавӕр ныхӕстӕ мӕнӕ тынг быцӕу чи кӕны, зӕгъӕм, мӕнӕ уӕддӕр ацӕргӕ адӕм дӕр чи тыхсы ацы хъуыддагыл, уыдонӕн? Ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъдзӕн. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды ныййарджытӕм, зӕгъын, сабитӕм кӕсут, ӕмбарын сын кӕнут, самокат, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фылдӕр хай у фыдбылызхӕссӕг. Йе гъдау ын куы нӕ зонай, куыд пайдагӕнгӕ дзы уыцы гъдау куы нӕ зонай, уӕд у фыдбылызхӕссӕг. Дыууӕйыл ма цӕут. Бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым уӕ цыд фӕсабырдӕр кӕнут. Афтӕмӕй сабыргай-сабыргай Хуыцауы фӕрцы. Стыр бузныг дын, Сослан. Абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон ын уыди ӕмӕ амонджын у, ӕмӕ дын бирӕ бантысӕд куысты. Уыд нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ мах та сымахимӕ фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Йӕ фӕдыл та чысыл кӕсӕгӕй Астемыраты сгуыхт цӕргӕс, ӕмӕ йӕ нӕргӕ сидт тызмӕгӕй ӕнкъуысы талынджы пӕлӕз. Ацы скъуыддзаг бакастӕн цӕцӕйнаг поэт Аслӕнбег Тугузовы Шейх Мансуры поэмӕйӕ, ӕцӕг тӕлмацгондӕй. Ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта поэт Баситы Зӕлинӕ. Дӕ изӕр хорз, Зӕлинӕ. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕ фӕлӕууыдтӕн, райдыдтон ӕй, фӕлӕ уыцы фарс, фарсӕй нӕ райдтон, фӕлӕ уӕддӕр. Фӕнды мӕ базонын бӕлвырддӕр, мӕнӕ ацы чиныджы тыххӕй уӕд тынг ӕхсызгон та нын у, дӕ бирӕ дын ӕнтысы, мӕ дӕ хорзӕхӕй арфӕ дын кӕнын фыццаджыдӕр. Мӕ дын бузныг, ацы куыст кӕй кӕныс, уый тыххӕй. Дӕ хорзӕхӕй де нкъарӕнтӕ ма ныр раргом кӕн. Бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, ацы уацмыс цӕмӕ равзӕрстон тӕлмац кӕныны тыххӕй, уый. Ӕз йӕ авторимӕ базонгӕ дӕн интернеты. Раздӕр уал ын бакастӕн йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ кӕй бамбӕрстон, тынг курдиатджын адӕймаг у, уӕд базонгӕ стӕм. Ӕмӕ иу фӕстӕ цалдӕр рӕстӕджы фӕстӕ мын йӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ ӕрбаласта, балӕвар кодта дыууӕ чиныджы. Ӕмӕ иу фӕстӕ хуынд уыдыстӕм йӕ презентацимӕ Шейх Мансурмӕ, уырдӕм Сӕсӕммӕ. Мацыдыстӕм ӕмӕ нын уым балӕвар кодтой чингуытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ адӕм дзы уыди, хицауадӕй дӕр, литературон. куыстмӕ бар чи дары, уыцы адӕм дӕр. Ӕмӕ йӕ куы бакастӕн урсаг ӕвзагыл, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди йӕ мидис, йӕ ныхасы хъӕд. О, бирӕ абарстытӕй дзаг, ахӕм тынг рӕсугъд ӕвзаг. Ӕмӕ ӕз ӕм кастӕн фыццагдӕр куыд аивадон уацмысмӕ. Ӕмӕ зӕгъын, махӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ литературӕ, ирон литературӕ йӕ хӕзнадон, йӕ ахӕм аивадон уацмыс тӕлмац фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕни. Уый фыццаджыдӕр цӕмӕ райдыдтон ацы уацмыс тӕлмац кӕнын. Тӕлмац кӕныны куыст зын у, уӕлдайдӕр та зындӕр мын уыди йӕ цы Ших Мансур тӕлмац кӕны, уый тыххӕй мӕ дзы ам ис бирӕ ахӕм терминологитӕ, кӕдон ӕз бынтон хорз не мбарын, цыдӕр ныхӕстӕ. Религиимӕ баст динимӕ бастдзинад, о, бирӕ дзы философон хъуыдытӕ ис. Ӕмӕ хорз ӕмӕ автор йӕхӕдӕг зонгӕ уыди, мӕ йӕм-иу бадзырдтон, мӕ мын-иу йӕхӕдӕг лӕмбынӕгӕй радзырдта, цы нысан кӕны, зӕгъӕм, уыцы дзырд. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы цы фӕцыди, йӕм ацы уацмысы ныхас цӕуы иудзинады тыххӕй, сӕрибардзинады тыххӕй, кӕрӕдзийы уарзондзинады тыххӕй ӕмӕ дзы ис ахӕм ныхӕстӕ дӕр, ӕмӕ, дам, мӕнмӕ гӕсгӕ актуалон ныхӕстӕ уыдзысты кӕдфӕнды дӕр, ома хъуамӕ адӕм сӕрибарӕй цӕрой ӕмӕ иу адӕймаг иннӕмӕн хъуамӕ цагъарӕй ма уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон раст хъуыдытӕ сты. Ӕрӕджы ацы чиныджы презентаци уыдис национ наукон библиотекӕйы, нӕ растдӕн. Ӕмӕ хорз уӕд куы нӕ равдисиккой нӕ режиссертӕ дӕр уыцы кадртӕ куыд уыди, цы уыди, стӕй куыд ацыди, цас адӕм дзы уыд, о, вдисынц нын ӕй. Ӕмӕ мӕ фӕндыди мӕ тыххӕй дӕр бафӕрсын ацы презентацийы тыххӕй. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй уӕддӕр адӕймагӕн тыхсгӕ фӕкӕны кӕмдӕр нӕ, уыйадыл ма ӕндӕр бынатӕй дӕр дӕм куы рбацӕуой цӕцӕнӕй. Ӕмӕ мӕнӕ де нкъарӕнтӕ ма ныр ӕргом кӕм ахӕм та цавӕр удыхъӕды хицау уыдтӕ уыцы рӕстӕгуытӕ афтӕ? Ма мыл бӕрӕг нӕу. Тыхсты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тыхстӕн, уый тыххӕй мӕ зыдтон, уазджытӕ ӕрбацӕудзысты иннӕ республикӕйы. Ерма нӕхӕдӕг кодтаиккам нӕ республикӕйы фӕлгӕты, уӕд ма иу нӕ, фӕлӕ зӕгъын, куыд ацӕудзӕни. Фӕлӕ уыди мӕ фарсмӕ адӕм, чи баххуыс кодтой, чи мӕм фӕкастысты, мӕ ма сын стыр бузныг. Иу хатт сӕ нӕмттӕ сын ӕртӕккӕ нӕ нымайдзынӕн, уый тыххӕй мӕ кӕйдӕр чи зоны ферох кӕндзынӕн ӕмӕ цӕмӕй афтӕ ма рауайа. Фӕлӕ ацы презентаци цӕмӕй хорз у, йӕ сӕйраг нысан цы у, кӕрӕдзиуыл адӕмы кӕй бӕтты, уый йӕ сӕйраг нысан у. Ӕмӕ ацы презентаци дӕр бирӕ уый тыххӕй ныхас цыди, ӕмӕ хӕстӕгдӕр фестӕм цӕцӕн ирон адӕмимӕ ӕмӕ уыцы бастдзинад литературӕйы фӕрцы дарддӕр дӕр хӕццӕ кӕндзӕни, фӕлӕ се ппӕтӕй вазыгджындӕр хъуыддаг уый мидӕг у, ӕмӕ ӕз уым куы уыдтӕн Цӕцӕны, уӕд не сфӕлдыстадон куыст куыд райдыдта, уӕд мын сӕ Фысджыты цӕдисы сӕрдар Аламахат Эльсаев афтӕ загъта: Мах дӕм ӕй зонӕм, иннӕ аз уыдзӕни уӕ ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕгыл йӕ юбилей уыдзӕни, мӕ дам мах ахъуыды кодтам ӕмӕ сфӕнд кодтам уын ахӕм лӕвар скӕнын йӕ юбилеймӕ ӕмӕ уын уӕ йӕ ирон фӕндыр ратӕлмац кӕндзыстӕм, нӕхӕдӕг уын ӕй рауадздзыстӕм, мӕ уын ӕй балӕвар кӕндзыстӕм. Йӕ ахӕм ныхӕсты фӕстӕ адӕймаг хъуамӕ цӕуыннӕ семӕ куса ӕмӕ зӕгъӕм, цӕуыннӕ тӕлмац кӕна, уыдоны поэтты ӕртӕккӕ мын ацы Асланбег Тугузов у се ппӕтӕй зындгонддӕр поэт, уым ӕрмӕст Цӕцӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ма, зӕгъӕм, Цӕгат Кавказы дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у тынг ахсджиаг хъуыддаг. Стӕй ма ӕрмӕст ууыл нӕ лӕууын, ӕрмӕст дарддӕр дӕр хъуыддаг фӕндтӕ ис. Дагестаны дӕр ис ахӕм тынг диссаджы поэт Миясат Муслимова, у председатель клуб писателей Кавказа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕн дӕр федтон, айразмӕ рацыди ахӕм ӕмбырдгонд, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцыдаид, уӕд уыцы уацмысмӕ нӕ февналын. Мӕ ахӕм фӕндтӕ мӕм ис дарддӕр дӕр, ома уыцы бастдзинад нӕ республикӕты хсӕн ӕрмӕст Цӕцӕнимӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ республикӕтимӕ уыдон хӕццӕ кӕндзынӕн. Тынг хорз хъуыддаг у уый, ӕмӕ мӕ фӕрстытӕ мын иууылдӕр дӕхӕдӕг радзырдтай, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕлӕ ма мӕ уӕддӕр фӕнды зӕгъын уый дӕр, ӕмӕ тынг хорз хъуыддаг кӕныс, уый адыл ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейӕн дӕр. Ӕмӕ дын стыр бузныг. Уӕдӕ мах та абон эфирмӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕстӕр сымахӕн дӕр ӕй зӕгъдзынӕн. Бацӕттӕ кодтам ма иу хъуыддагмӕ. Ныртӕккӕ махмӕ эфир, комкоммӕ эфир нӕм ис бастдзинад Аслӕнбег Тугузовимӕ дӕр. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ режиссертӕ бацархайӕм ӕмӕ эфиры йӕ бауадзӕм нӕ уазӕджы дзурын. Дӕ изӕр хорз. Добрый вечер, Асланбек. Вы слышите нас? Еще раз вас не слышно. Цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бастдзинад цыдӕр зындзинӕдтӕ ис. Чи зоны, фӕстӕдӕр схорз кӕндзыстӕм, мах та нӕ дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм. Уыйадыл мӕ фӕнды базонын уый дӕр. Ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй мӕхӕдӕг дӕр тынг цымыдисаг у кусын ӕрмӕст нӕхи, мӕнӕ республикӕйы кой куы кӕнӕм, нӕхи Ирыстоны кой, нӕхи сфӕлдыстад ӕмӕ аивадимӕ дӕр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты куыстытимӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ис ахӕм адӕм, зӕгъӕм, чи дын зӕгъдзӕн афтӕ, ӕмӕ нӕхиуӕттӕ фылдӕр цӕуыннӕ архайӕм нӕхиуӕттыл, цӕйнӕфӕлтау тӕлмац кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕн ӕндӕр адӕмыхаттӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мамӕмӕ гӕсгӕ уыцы ныхӕстӕ раст нӕ уыдзысты. Литературӕ ӕмӕ бар чи дары, уыцы куыст чи мбары, уый афтӕ никуы зӕгъдзӕн. Уый тыххӕй мӕ ма акӕсут. Иууылдӕр классикӕ, зӕгъӕм, уырыссаг классикӕ, фӕсарӕйнаг классикӕ. Комкоммӕ эфиры та нӕм ис уазӕг. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис нӕ режиссертӕ нӕ бон у дзурын? Добрый вечер, Асланбек, вы слышите нас? Добрый вечер. Добрый вечер, очень рады вас слышать. И спасибо, что вы сегодня с нами. Хотели бы у вас все-таки спросить. Поделитесь, пожалуйста, вашими впечатлениями. У нас сегодня в гостях прекрасная Залина Басиева. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, Расскажи. как ага. могу поделиться впечатлением? Впечатление самое позитивное, если вы имеете в виду прошедшую презентацию. Очень высокоуровневая, статусная, очень хорошо подготовленная, концертная программой, банкетом, со всеми атрибутами. Очень такой хороший, большой, полезный для наших народов состоялось литературное мероприятие, литературный праздник, скажем. Праздник. Спасибо большое, Сламбек. Хотелось бы еще вас узнать все-таки, как вам работалось с Залиной? Мы друг друга особо не загружали. Я написал независимо, свой текст написал, и Залина независимо от меня опубликовала перевод. Она работала, я знаю вот режиме ее перевода. Я помню, когда она начала этот перевод и вот завершила, она проделала очень большой, серьезный труд. Я не знаю осетинский язык, но я понимаю, насколько это сложно. Я знаю литературный, художественный уровень Галины Басиевой, как она пишет. Поэтому я абсолютно не сомневаюсь в уровне перевода, и для меня это большая честь. Спасибо вам. Это оценили, Осетии это приняли. Спасибо большое. Спасибо вам большое, Сламбек. Спасибо. Залина, уӕдӕ радзур ма мӕнӕй уымӕй размӕ дӕр ма дзырдтам, уӕдӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм нӕ кӕй кой кодтам мӕнӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытимӕ цымыдисаг цӕмӕй у кусын, уый ома сӕ куыстытимӕ. Ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытимӕ куы нӕ кусӕм, уӕд ӕрмӕст нӕхи мидӕг куы кусӕм, уӕд уырыссагау зӕгъдзынӕн, в собственном соку. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ литературӕ, ирон литературӕ ахиза дарддӕр Ирыстонӕй дарддӕр, Цӕгат Кавказӕй дӕр дарддӕр куыст куыд цӕуы, ам хъуыддаг цӕй мидӕг и. Ӕз сын ратӕлмац кодтон, уыдон дӕр нын ратӕлмац кӕндзысты. Ам нӕ куыст цӕуы, уыдонӕн куыд пайда хӕссы, махӕн дӕр ахӕм пайда кӕны. Ермаз дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, махмӕ цалдӕр хатты уыди ахӕм телемосттӕ Челябинскимӕ. Уыдонимӕ дӕр нын хорз бастдзинад ис. Йӕхӕдӕг кӕимӕ кодтам телемосттӕ, уый у Челябинск, Челябинскы институт культуры, уым доцентӕй кусы. Йӕхӕдӕг у зындгонд поэт, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ нын ратӕлмац кодта нӕ фысджытӕй цалдӕр, нырма йемӕ ныхӕстгонд стӕм. Ахӕм проект нӕ хъуыды ис, цӕмӕй ратӕлмац кӕна. Йӕхӕдӕг дӕр ма стӕй ма дыууӕ хорз зындгонд тӕлмацгӕнӕджы нӕ классикты равзаргӕ уацмысты. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дыууӕрдыгӕй дӕр пайда, пайда у уыцы куыст. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ныхӕстӕ чи кӕна, ӕрмӕст махмӕ махуӕтты, зӕгъӕм, иронау куы фысса, уӕд ӕй цавӕр ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнӕм? Ӕз ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын. Мӕ бон мӕнӕн куыд у, афтӕ скусын. Ер кӕд иннӕмӕн йӕ бон у ӕндӕр ӕвзӕгтӕм тӕлмац кӕнын, уӕд табуафси литературон куыст у ахӕм ничи никӕуыл хӕцы ӕмӕ кӕд искӕмӕ исты фӕндтӕ ис, уӕд уый дӕр сӕххӕст кӕнӕд. Стӕ ма зӕгъынмӕ хъавын мӕ мӕнӕ ацы майдан мын Цӕцӕны делегаци сластой. Уый у сӕ зындгонд фыссӕджы номыл, Ахмат Сулеймановы номыл майдан ӕмӕ мын ахӕм аккаг аргъ скодтой мӕ тӕлмацӕн ӕмӕ ма сын уый тыххӕй стыр бузныг. Мах номӕй дӕр сын стыр бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уӕдӕ ӕрмӕст ацы чиныджы кой куы кӕнӕм, фӕлӕ ма уыйадыл дӕр аныхас кӕниккам. Афтӕ зӕгъӕм, абон нӕ изӕр саразӕм гыццыл ахӕм поэмӕимӕ баст, поэтимӕ баст, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын Расул Гамзатовы тыххӕй дӕр. Нӕ зонӕм, уый цавӕр адӕймаг уыдис, уый ӕрӕджы райгуырдыл сыхӕд 100 азы, ӕмӕ йӕ хорз уаид нӕ телевизормӕ кӕстӕ сымах дӕр куы бакӕсиккат, мах ма цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уый дӕр. Когда я окажусь на свете том, Отца и маму снова повстречаю. Беседу не отложим на потом. Ну, как на земле? Я не отвечаю. Как праведным поведать правду им, Уж лучше б я родился немым. Когда я окажусь на свете том И встречу там войной убитых братьев, Ну, как страна, как родина, как дом, Впервые им захочется солгать мне. Как павшим на полях большой войны Сказать, что больше нет уже их страны. Когда я окажусь на свете том И встречусь с закадычными друзьями, Они, узнав меня с большим трудом, Вопросами засыплют, как цветами. Где лучше, на земле или здесь? Ответь. В глаза не посмею им посмотреть. Когда я окажусь на свете том, то в третий мир хочу попасть без спроса, где тишина, где Аллах с Христом не задают мучительных вопросов. Уӕдӕ бузныг не сфӕлдыстадон къордӕн ӕмӕ цӕй тыххӕй равдыстам ацы ӕрмӕг дӕр. Зӕлинӕ, Расул Гамзатовы ӕрмӕджытӕм куы кастӕн, стӕй социалон хуызты дӕр йе рмӕджытӕм куы лӕмбынӕгдӕр куы ркастӕн, уӕд дзы афтӕ фыст уыди, йӕхӕдӕг ӕй дзырдта. Ома, дам, куы баззад, уырыссаг ӕвзаг куы нӕ уыдаид, уӕд баззадаин поэтом одного аула, зӕгъгӕ, афтӕ сдзырдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ дырдӕбон цы ныхас загътай, мах куы нӕ ӕвналӕм иннӕ адӕмыхӕттытӕм, уӕд уыцы иу ран баззайдзыстӕм, нӕ? Уыцы Уӕд нӕм нӕхимӕ дӕр ничи бавналдзӕн. О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ды та цавӕр цӕстӕнгас дарыс Ерманы Расул Гамзатовы сфӕлдыстадмӕ? Расул Гамзатов у мӕнӕн мӕ уарзон поэттӕй се ппӕтӕй ӕцӕгӕн уарзондӕр. Зӕгъӕн афтӕ ис, ӕмӕ ме сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта Расул Гамзатовы уацмыстӕй. Кӕддӕр хӕрзгыццылӕй мӕ мады фыд мын ӕрбахаста Расул Гамзатовы ӕмбырдгонд Очаг, зӕгъгӕ, «Черные шали наших матерей». Ӕмӕ сӕ уӕд фыццаг хатт байгом кодтон, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты, рӕсӕгъгӕй уӕззау ӕмдзӕвгӕтӕ уыдысты, фӕлӕ афтӕ тынг бахъардтой мӕ удмӕ. Ӕмӕ уӕд загътон, ӕз дӕр уыдзынӕн мӕнӕ поэт, ахӕм стыр поэт. Ныр мӕм худӕг кӕсы, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕз афтӕ алкӕм дӕр ӕй фӕдзурын, цыдӕр бастдзинад дзы уыди. Ӕмӕ ӕз ын йӕ уацмыстӕ тынг бирӕ уарзын, йе сфӕлдыстад дӕр ын хорз зонын, мӕхӕдӕг дӕр ын тӕлмац кодтон йӕ поэмӕтӕ. Йӕ ахӕм фӕнд дӕр мын ис, цӕмӕй ис ӕм ахӕм поэмӕтӕ тӕлмацгонд чи нӕма сты. Расул Гамзатов ирон ӕвзагмӕ бирӕтӕ тӕлмац кодтой, фӕлӕ ма ис ахӕм поэмӕтӕ, мӕ нырмӕ тӕлмацгонд нӕма сты. Ма уый дӕр, уыцы куыст дӕр мӕ хъуыдыйы ис, мӕ сабыргай кусын. Уӕд Германы раздӕр дӕр адӕм куыд уыдысты, фӕлӕ фадат кӕмӕн нӕ уыди, уӕд Германмӕ гӕсгӕ рӕсугъддӕр уыцы адӕммӕ хауы. Фадат-иу кӕмӕн нӕ уыди, уыдон цыма фылдӕр тыхтӕ сӕм уыди размӕ цӕуынмӕ. Афтӕ мӕм кӕсы. О, ныртӕккӕ та алы уавӕртӕ дӕр нын ис, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр зивӕг дӕр кӕнӕм. Ер уыцы хъуыддагимӕ та ды разы дӕ ӕви нӕ? Стӕй цы ис бакӕнӕн Эросы? Уымӕн мӕнӕм ис тынг бирӕ курдиатджын фӕсивӕд, фӕлӕ ацы хъуыддаджы кой куы кӕнӕм, мӕхи кой дӕр ӕй зӕгъдзынӕн, кӕмдӕр зивӕг, фӕлӕ кӕмдӕр фылдӕр тӕрсгӕ кӕны адӕймаг. Ома мӕ ныфс нӕ бахӕсдзынӕн, ахӕм, зӕгъӕм, цавӕрдӕр стыр текст кӕннод ӕндӕр адӕмыхатты текст ратӕлмац кӕнынмӕ, зӕгъгӕ. Ды та куыд хъуыды кӕныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ кусын кӕмӕ цӕуы, уый кусдзӕни цыфӕнды уавӕрты дӕр. Ӕз раззӕгъгӕйӕ зивӕг цы уый зонгӕ нӕ кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн ма уый тыххӕй мӕ цӕуыл фӕкусын, мӕ куыст тынг бирӕ уарзын. Ӕмӕ адӕймаг цы куса, уый куы уарза, уӕд ӕм ӕндӕр цӕстӕнгасӕй кӕсы. Вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ бафӕллайын ӕмӕ мӕм зӕгъын, рагацау схуыссон. Фӕлӕ, зӕгъын, уӕддӕр ӕз мӕхӕдӕг куы нӕ бакусон, уӕд ӕй мӕ бӕсты ничи сараздзӕни. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, адӕмы уыцы хабӕрттӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕстаг цалдӕр азы ӕз цӕмӕй афтӕ, цӕмӕй сыстон афтӕ, мӕ зӕгъон, мӕнӕ мӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн хорз бафынӕй дӕн, мӕ сыстадтӕн, афтӕ никуы уыди. Уый тыххӕй мӕ ӕз фӕкусын ӕхсӕвыгӕтты. Уӕд куыст цӕмӕдӕр хуыздӕр фӕцӕуы. Талынг куы вӕййы ӕмӕ куы ничи фӕхъыгдара адӕймаг, уӕд йӕ сӕры магъзы йӕ курдиаты тыхтӕ дӕр саразы йӕ куыстмӕ. Раст зӕгъыс, ис нӕм тынг бирӕ курдиатджын фӕсивӕд, иронау чи фыссы, уырыссагау чи фыссы, уыдон дӕр ӕрмӕст поэзи нӕ, фӕлӕ прозӕ чи фыссынц. Ӕз мӕхӕдӕг дӕн Фысджыты цӕдисы секци поэзийы сӕргълӕууӕгмӕ мӕм уым ис адӕм нӕ секцийы чи дӕнцӕг дын ӕрхӕсдзынӕн, ер нӕм ахӕм сылгоймаг ис, йӕхӕдӕг у дохтыр, операцитӕ кӕны. Ис ын фондз сывӕллоны. Ӕмӕ сфӕлдыстадон куыст дӕр кӕны, йӕ цотмӕ дӕр кӕсы ӕмӕ ма куыстмӕ дӕр цӕуы. Ер адӕймаг иу сывӕллонимӕ дӕр нӕ фӕтыхсы ӕмӕ фӕзӕгъы, нӕй мын гӕнӕн. Фӕлӕ кусын кӕмӕ сӕрмӕ ӕртӕккӕ сӕ нымайгӕ дӕр нӕ кӕндзӕн, фӕлӕ бирӕ нӕ зындгонд фысджытӕй ахӕм зын уавӕрты чи уыди, зӕгъӕм, сӕ бинонты хсӕн дӕр, стӕй ӕхсӕнады хсӕн дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ куыст кодтой ӕмӕ йӕ никуы ныууагътой. Уый тыххӕй ма ӕцӕг сфӕлдыстадон адӕймаг цыфӕнды зын уавӕрты дӕр кусдзӕни, стӕй ма уыцы зын уавӕртӕ разӕнгард кӕндзысты, цӕмӕй фылдӕр куса ӕмӕ фылдӕр фысса. Стӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕллайгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, нӕ? Уый дӕр ма дзы сӕйрагдӕр бирӕтӕ афтӕ фӕдзурынц, ома куыстӕй кӕд ӕхсӕвыгӕтты кусын, уӕддӕр фӕллайгӕ дзы нӕ кӕны. Фӕллайгӕ дзы адӕймаг куыннӕ кӕны, сӕры сӕрызонды куыст куы кӕнай, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй дӕр афтӕ бафӕллайы. Уый тыххӕй ӕз мӕнӕ мӕхицӕй дзурын, исты куы ратӕлмац кӕнын стыр куыст, уӕд цыма кӕмдӕр быдыры фӕкуыстон, кӕмдӕр картоф ӕмбырд кодтон, ахӕм фӕллад бавӕйын. Тыххӕй мӕ уый дӕр бирӕ тыхтӕ райсы. Махер ӕрмӕст тӕлмацы куыст кӕныс, нӕ? Дӕ хъус ӕрмӕстдӕр, дӕ цӕст ӕрмӕстдӕр афтӕ дарыс, нӕ, ома тӕлмац ӕндӕр ницы. Кӕд ма дӕм ис мыййаг цавӕрдӕр Тӕлмац куыст дӕр кӕнын, ӕрбадзурын арӕх, цӕмӕй зарджытӕ дӕр ныффыссон. Стӕй афтӕ дӕр вӕймӕ бирӕтӕ эпитафитӕ фӕкурынц ӕмӕ уыдонӕн дӕр мӕ бон нӕ зӕгъын нӕу. Алы куыст дӕр кӕн, чи мӕм ӕрбадзуры, фосы куыстмӕ мӕхи сыздахын ӕмӕ уыцы куыст фӕкӕн. Ӕз афтӕ хъуыды кӕн, ӕмӕ дам, кӕд Кӕд дын Хуыцау радта курдиат, уӕд хъуамӕ уыцы курдиатӕй хай кӕнай алкӕмӕн дӕр, уый тыххӕй ӕмӕ уый дӕуӕй аразгӕ нӕ уыди, дӕуӕн ӕй радта, дӕхицӕй аразгӕ дӕр нӕ уыди, ӕмӕ дзы ды дӕр дӕхицӕн дӕр пайда кӕн, фӕлӕ цӕмӕй адӕмӕн дӕр пайда хӕсса дӕ курдиат. Ӕмӕ йыл сахуыр кӕнӕн ис ацы куыстыл? Ома курдиат зӕгъӕм нӕй адӕймагмӕ, фӕлӕ йӕ фӕнды цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Уыд ли сахуыр кӕнын? Курдиаттӕм куы нӕ уа, уӕд дӕхи камерӕйы уӕддӕр нӕ сахуыр кӕндзынӕ. Ис сахуыр кӕнын ахӕм стихосложение, базонын ӕмдзӕвгӕты, зӕгъӕм, размертӕ, куыд раст фыссын сӕ хъӕуы, фӕлӕ ма дзы вӕййы уд. Афтӕ дзы дӕ уд куы нӕ бавӕрай, уӕд дзы ницы рауайдзӕни. Уый уым уыдон ӕгас ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ уыдзысты, мард уыдзысты, уый тыххӕй мӕ сӕ хуылфы уд нӕ, цард нӕ уыдзӕн сӕ хуылфы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд кӕмӕдӕр фыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ йӕм курдиат нӕ, фӕлӕ уӕддӕр йӕхиуыл кусы, уый бӕсты ӕндӕр куыстмӕ йӕхи аздахӕд ӕмӕ чи зоны ӕмӕ йӕ курдиат уым раргом уыдзӕни, афтӕ дӕр вӕййы. Стыр бузныг дын уый тыххӕй дӕр. Ӕмӕ ӕрдӕбон сӕ дӕхӕдӕг радзырдтай, цавӕр пълӕнттӕ ма дӕм ис, уый, ома цӕуылмӕ кусдзынӕ, уыдон. Фӕлӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ нӕ ныртӕккӕ ӕмбарынӕй бирӕ фӕкуыстай, ахӕм ӕнцон куыст нӕу, бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ дзы ис ацы куысты дӕр, фӕлӕ дарддӕр та цӕмӕ къахдзӕф кӕндзынӕ? Мӕнӕн мӕ куыст дарддӕр ахӕццӕ дыккаг бон презентацийы фӕстӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ хъуамӕ ссӕуа режиссер ӕвӕрдзӕн театр «Двенадцать стульев». Ӕмӕ «Двенадцать стульев» йӕхӕдӕг тӕлмацгонд у, фӕлӕ ма мын ӕрбарвыстой аст зарӕджы. Уыцы «Двенадцать стульев» не ппӕт дӕр сӕ зонӕм, хъуыстгонд сты. Ӕмӕ ныр та уыдоныл кусын, уыцы зарджытыл. Ӕз ӕнцад никуы фӕбадын. Ӕвӕдзимӕ уӕлдай ӕхсызгон вӕййы мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ театримӕ баст чи вӕййы, уыдонимӕ бременаг музыканттӕ дӕр куыннӕ зонӕм, нӕ? Уыдон дӕр уыцы зарджытӕ дӕр тынг хъуыстгонд сты, хъуыстгонд сты ныртӕккӕ нӕ республикӕйы. Бузныг дын, Ода Зӕлинӕ, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Иу хатт ма дын арфӕ кӕнӕм. Ода, дӕ хӕрзиуӕджы тыххӕй дӕр дын стыр бузныг. Цӕцӕнӕн дӕр, стӕй фыццаджыдӕр дӕ курдиатӕн бузныг. Бузныг, мӕ бон куыд у, афтӕ кусдзынӕн ирон адӕмӕн, цӕмӕй фылдӕр пайда ӕрхӕссон, фыццаджыдӕр та ирон литературӕйы хӕзнадон, цӕмӕй мӕ бон куыд уа, афтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнон. Уый у мӕнӕн мӕ сӕйраг нысан. Арфӕгонд у. Бузныг. Уыдон нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Иу хатт ма уын зӕгъын, сымахӕн дӕр бузныг махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.